Añárar neta, añárar selfi saáler, tuáñra zere faro ene, añárar tel fare dibo. Añára to dile bata, tuáñra añára ze bosór baade, eto bosór baade, koi dana bái. Neta bái, tuáñra bera bosór dóri, añára tuáñra atar bóut dóri, mas bái, Bangladec bái, Bangladecor neta, tuáñra neta bái, tuáñra dibo, añára bóut bosór baade, cánti lagói, azadi, mukti saibolla buli azu lagi. Tuáñra zere faro ene, añára neta bái, dibo, tuáñra atar bóut dóri, mas bái. Añára to beci córil beci ader. Tuáñra añárar netaré dóijje de, añára to Rohingya to beci córil ader, ó bái. Bangladecor bái, tuáñra to atar bóut dóri mas bái, sorkar to atar bóut dóri mas bái, añárar neta bái, tuáñra dibo, añára zika azadi mukti saibolla azu lage de bái. Añárar neta bái, tuáñra dibo na bái. Assalamu alaikum bái, enekkol aijja óilde 18 tarík mongolbar, zibá Abu Ammar dahá zar, onora dehór fottí zone sinó de, fottí zone holizar tukura. Toi aijja íbaré dóri félaiye, íbaré Narayanganj ziyán zaga asé, yíanottú dóijje buli hoór, hás gorí óino no hoói no farir, beca beci social mediar mazé, Facebookot, YouTubeot, endilla TikTokor mazé góli no fare fán gorí óre post ókkol dekír. Toi sóiyi né nasóiyi, añáttu nasóiyi dóilla lager. Zodi onora zodi hoói faro de óile video share gorí ar uggwá báiyainnoré foóñsai diba. Sóiyi né nasóiyi báiyain ókkol fottí zone comment or mazé hoiyé. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Foila to hatkana double pass kulliyaré asé Bangladec faribá de acá accíl, double pass loiyaré Bangladecót longói dil de. Ya Bangladecót dhakiyaré bic maijjé de. Bangladecór jonnale dhaki bic maijjé de, ekkuare Ruáingar bic mari di de. Bic mara óile sagore goi. De maincótti gari no hé maincé endilla goró diyar, sitó ma viral goró de. Kiyólla Abu Ammaror foto loiyaré tuáñra engori duñródde, viral goródde, nizor foto di maro na TikTok. TikToke tuáñrare thiañ dibo niki? Bangladecót zedún asó maa boinain, bekkún nizoré hórtal goró Abu Ammarolla. Maa boinain neeli, kemp thiya neeli guzori aró hórtal goró goi Abu Ammarolla bazi ókkol. Erar honó ora nai. Free Abu Ammar Jununi, the chief commander of ARSA. He is not a criminal. He is the protector of Rohingya community. He is the respected, honorable freedom fighter of Rohingya community. He have done a lot of good work for the Rohingya community. The Bangladesh government have to check it out, what he have done for the community of Rohingya. He is not a criminal. He should be released by the government of Bangladesh immediately. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hár uggwá báiyain de hoi faro, ehón añárar zeén ki Abu Ammar asé, decór zeén ki mujahidin asé, yagore dóri félaiye Bangladecór sorkare. Te baade bout manúic sisi ginor maze beiman wala ókkol eriya iman sára zeén ki asé, hodún manúic leader kolar, na musolmanor nam asé ítarattú. Te baade tará yó kúci óiye de dehá zar. Bout bout manúic ókkol ehón kúci óiye de dehá zar sisi ginor maze. Toi ere, mane ki hoó de, kúci óibar hono kessú nai. Onora uggwá dilor maze Allah ki so, Abu Ammaror moto leader añára komiti zok boijje nai. Abu Ammaror moto, Abu Ammar Ali King zone ki hoó, zone ki mujahidin decór asé. Íbar moto mane añárar kome di zok boijje nai leader. Question ekkán accíl. Toi baade ere maze mui somot diya gore dóri félaiye, dóri félai baade mane ki hoó de, Bangladecór government e. Toi íba politically íba hondilla dóijje de hoile zeddúr ki añáttu zana asé, politically dóijje de íba Bangladecór zeén ki ek hafta age íba fura koumore bemani goijjé de. Fura koumore bemani goijjé de, dóijje de no ibare bemani goijjé de. Bangladecór zeén ki government asé, ek hafta age zaibar hoiyé de, añára aiyér de bosór óite óite nizor decór maze Rohingya ókkol beggún zai fare, beggún nal gori dim. Íba Rohingya ókkol zai no fare hon time maze, Rohingya ókkol hár somoi zai fare. Íba bana Rohingyar hók dibálla saiyé de. Zendilla gori baade añára fottí decór maze táki citizen hísabe óre íba Rohingyar hók dibálla saiyé de, Rohingya zai no fare hono itihas nai. Mesal dóro mor baf Malaysia goile, Malaysia ttu wafes Borma zai fare, Borma ttu wafes zai fare, zai fare, ai fare. Cánti nai de. Íba cánti ekkán nai de saiyé de. Toi baade zurur Bangladecór zeén ki government asé, yagore dawot diye, toi íbaye nizor koumolla, nizor koumor hátil sai zan dibálla buli one meeting ot mataiye tarare. Hotá buijjó onora? Meeting ot mataiye, meeting ot zette mataiye, political gori baade, bemani gori baade Bangladecór sorkare dóri félai de. Guarantee, noile uggwá manúic, uggwá, íba dóri almost uggwá decór raza ói giyói. Decór razattóre bútore íba. Toi mor báiyain, sisi ginor maze hodún manúic hácor de asé de zalem ókkol. Okal, íbar tuáñra hácor dan di faribá né? Fulice dóijje de don, íbar hácor hondilla sa. Hondilla nurani háica sa, háicar dam di faribá né tuáñra? Haram kur ókkol. Romzanor mazé ekkán gori sobor goró, mor tuáñrare mui zeddún lidar ókkol asó, ulda fulda zodi ibar babote zodi tuáñra zodi giya goittó sódde tákile, sobor gorí giya goríba. Ibá dawat foijjé de, ibá dawat foijjé de, tuáñra zeddún zinki báñga sóro lidar ókkol bad de somma de, muka hóra magere thaim, ar hóra dise de thaime thaime. Hodún mitingor mazé de thaim aibo, sobor goró, citizen na dite lai. En thaim mazé lot thaim tuáñrare, hotá buijjó né? Uciyar goríbi. Lidaror babote kessú hoitó sór, Abu Ammaror babote. Directly hoibi, hoitó mone hoile duri mot tákile directly hoibi, hodún hodún lidar ókkole mor bái yián háice, ibar to zere gan ulda fulda hor. Iba bole komore bole zalaiye, komore bole endilla goijje, ondilla goijje. Ibar háice mazé sa sai. Haram kur ókkol, ibar háice mazé sa, ibar háice mazé, ibar nurani siyara mazé hondilla gori iba komore zalaiye de, hondilla gori komore giya goijje de. Iba to muri komor de Allar bondar manúic, iba to Alla yián ta hán gorer de na aro. Tuáñra zano gori haram kur ókkol, Kuran Córif, Kuran Córifor hotá, Kuran Córif, Kuran hát dile taile, Allah taala ye har uggwá insanore taziya dibo hoiye, Allah taala ye har uggwá iman walare imtihan goribo hoiye, ibare imtihan gorer, zeddún lidar ókkol tuáñra kurtuk fini bade hái farar loi farar, tuáñralla jonnat. Iballa gan duniya gan jonnat no, iballa imtihan. Hotá buijjó né? To mor báiyain, bout báiyain tákibo, ferecani ódde, sinta goródde tákibo. Dil sóro no goijjó mor báiyain. Zindigi eddur be arar, eddin eddin arar, ibá uggwá king, ibá uggwá bodda mesal. Toi ar Bangladecor ze ki government e ham goijjé, sóiyi no gore ham egan. Toi Allah betor zane, mui hono comment goittó no som, mui hono eddur zani, bemani gori ibá dóri felai di. Ibá ye ki goijjé, komolla buli hoi bade mone goijjé de ki Bangladece aráre support goribo, guli dibo, manúic dibo, army dibo, aráre komore training dibo, uggwá discuss goribo, ibare Musolman buli hoi bade giye, zaibar ki goijjé, politically, halas. Bangladecor Sheikh Hasina ete ham gin no gore, iba uggwá Hindu hoi bade, iba ete harkot gin no gore. Te bade, ehón zeno ki hode, itara hode ki iba illegally Bangladecot goille, itara aráre dóijje de. Iba goille tuáñra hoi faros kengori, itara to sura rasta beggún sine. Tuáñra zodi maincé lagai no dile, tuáñra kengori sinos, tuáñra hoi faros. Tuáñra ibare dawot dodde, tuáñra ibare motot de, dóri felaibar lai, taki tuáñra Rohingya beggúnore army, loine gom kualai bade, party kualai bade, tuáñra Rohingya beggúnore cánti goriba, decor maze gulami gori tuli felaiba asé. Tuáñra beggún hoi faros. Kiyólla iba saide Rohingyare gulami gori no dibar lai, Rohingyar hók dibar lai saide. To Allah zegan gore egan betor gorok. Mor yalla kiyó zeddún leader gorodde asé, egan tuáñralla zid no. Tuáñralla egan har. Tuáñra mone goijjó de egan zitiba. Bangladecor maze iman wala iba ezzon no. Házar házar Allah taala banai diye. Demakor maze egan yalla kiyó. Bormar maze, Bormar maidanor maze zonom óiye de bosóre iman wala. Tuáñrar moto hodunor nam, bot dila diye, mong mong diye, dila dila. Hoito dila nam, mui nam dóitto no som, dikila Romzanor muka loi, hono kiyóre mui juab di no faijjum, manúic uggwá de monti sob hoto juab di no faijjum. Pak gori mui hosara gori hoto hoi Romzanor time mari. Mor yalla ki ba mor báiyain, iba asóle musolman accíl. Asóle mujahidin accíl, asóle komolla ham goroiya accíl. Asóle komolla jan doiya accíl. Aijja ibatte forok nai. Ibare janani gori fela fala. Wallahi, 2 bosór dibi iba hibare mor komolla mui cánti di no faillam. Sisa gam iba hibare dil hander, mohon no dohomor, no problem. Bala.